Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay hatun takiy runas Illapu nisqata imarayku huk suscriptor mañamun kay takiy runata. Suscriptorpa sutin Camila Rojas, payrayku qhawarikusun huk takiyta kay Illapukta. Chantapis kay Googlepi tapurinku wakin runas kay Illapukta chayta ñawripusaykichis. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Illapu a petición de una suscriptora. El nombre de la suscriptora es Camila Rojas, por ella vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. También, como siempre, yo curioseando por internet las preguntas que se hacen la gente sobre el grupo Illapu, y yo los voy a leer un poquito y luego ya nos vamos a ir a ver el video. Dice, otras preguntas de los usuarios, dice, ¿qué instrumentos utiliza el grupo Illapu? Y vamos a pinchar y dice, utilizan una gran variedad de instrumentos musicales de distintos orígenes. Los ancestrales aerófonos, zampoñas, quenas, quenachos, tarcas, sicuras, moseños, trutrucas, pifilca, además de flauta traversa y saxófonos, ¿no? Ahora, vamos, otra pregunta más y ya. ¿Qué tipo de música, qué tipo de música es Illapu? Solamente pone ahí folk, es género folk, el folk rock, como se puede decir, o folk, ahí lo pone. Después, ¿qué significa la canción? No, bueno, eso por el momento se los he leído. A aquellas personas que quieran hacer más o que sepan más de Illapu, comenten en la caja de comentarios, porque las otras preguntas ya anteriormente he leído. Bueno, ahora nos vamos a ir a ver el video. Illapu nos va a cantar Tu mirada, en quechua sería Kawainiki o Rikuiniki, eso es lo que vamos a ver. Y según veo yo es sobre lo que la gente después de haber pasado todo lo que pasó en Chile, ya ustedes me entienden, hay gente que está con maletas, hay niños, hay calle, no sé, algo relacionado con esto debe ser multitudes. Ya lo dice todo. Es sobre lo que ha pasado, sobre cómo la gente deambulaba por la calle, no sé, me parece a eso, porque tu mirada, mirada perdida, la gente como se quedó sin nada, otra gente, ¿no? En la calle, yo siento eso. Ya me estoy poniendo yo aquí, uf, no quiero decir nada, pero qankuna llaqtamas uyari qhawarisankichis kay fotopi imaynachus runa puririsanku kay q'episninkuwan, wawasninku, kay laduman haqay laduman, chay chhika runas, ¿sí? Chayman hina noqa nini qhawasqan chinkasqapis kanman hina, imarayku manimayu qhipakurqanku, wasinkupis chinkakurqa, wawasninkupis wañurqa, chayman hina llaki. Ay, noqa ni ichapis waqasaq, mana yachanichu, kunan qhawarina. Zampoñas. Es como un viento, ¿no? ¿Qué haré con estos ojos? Esta visión abierta, pasar entre las calles que olvidé repasar. Se ha abierto el universo, más allá de mi pieza, y hay tanta gente afuera que no puedo abrazar. hacen amar al grillo que solía escuchar. Uf. Es como si de una persona su vida estaría contando aquí, porque dice, tu mirada, me faltó revisar las calles, como decir, le faltó ver si estaba familiar, tío, hermano, si estaban con él o se veía solo en ese momento, y al mismo tiempo los ruidos, puede ser de los disparos como de las ambulancias, que él se perdía, que recordaba a los grillos, ¿no?, a la naturaleza, pero en ese momento, entre tanta bullicia, lo único que recordaba, querer escuchar a los grillos, ¿no?, a lo que era eso. Y eso es lo que entiendo, que es... Uf, y no saber qué hacer, es una impotencia que sentía esa persona, es lo que cantan, ¿no?, lo que yo entiendo, es una impotencia que siente que no podía ni abrazar ni a uno ni a otro porque no sabía a quién, porque podía estar en la calle con tanta gente tirada en el suelo, llorando, heridos. ¡Buah! Es que son canciones que quizás cuentan historias, pero historias reales, como yo anteriormente dejé en un comentario, que los artistas a veces saben interpretar y hacer llegar, ¿no? Más que todo yo creo que que los hermanos chilenos esta canción les debe llegar más, porque yo creo que a sus abuelos, sus hermanos, sabe Dios de todo lo, de aquellas personas que han vivido o que están viviendo hoy en día, recuerden y cuenten a sus nietos, a sus nietas, de toda su próxima generación, y transmitir ese dolor es, ¡fua! Eso es lo que siento con esta canción. No sé si ustedes sienten de la misma manera, pero eso es lo que siento. Noqa nini llaqtamasis, ichapis uj runaj kawsanta kayta takimusanku imarayku. Kay ñankunaspi imaynatachus paynin qhawarirqani, watiqmanta rirqani kay ñankunas qhawariq runas imaynatachus kasarqa tukuy ladupi waqaspa, wakinkunas nanasqas, manataq ni pi qhawariy atirqanichu maypichus hermanay, ñañay, mamay, tatay, ichapis sapan chaypi rikhurerqa may yachanchis. Chaymantapis nini, chay hina, paynin, chay hina ruidos nin, sonidos t'ukurincha, umayta nanachiwan nin imarayku. Tukuy waqan, ambulancias waqallantaq, balaspis ichapis chay hina kay laduman jaqay laduman disparakunku. Lo que ana hina kanman chay, chayraykus nin, ichapis chay niyman animalito chay grillo mana ya yuyarikunichu imaynachus nikun, chaypis ch'aqwarinman hina nini. Chayta noqa kay takiy qhawarispa t'ukuni. Ichapis kay llaqtamasinchis kay Chilemanta qankuna paykuna niyman yuyarikunku, ichapis paykuna tatasninkuta, abuelosninku uyarinku imaynatachus hina chay calles purikurqanku, ni mayuq sapankunalla. Ay, llaki. Kay takiy runa sumaq apamunku kay takiyta sunquman chayanapaq hina, umapaq t'ukurinapaq hina. Noqa anchata nanachiwan kay takiy sunquyta akikun. Mana yachanichu imaynachus karqa chay llaki, Mana, kunan qhawarina. Metido por la noche, hablando a las estrellas entre tus arpilleras. Yo aprendí a dibujar. A dibujar. No saben cómo estoy sintiendo. Son tan grandes las calles y yo soy más pequeño, yo soy más pequeño en medio de mi pueblo no puede esperar. Es de un niño, ¿no? Puede ser de un niño o de un adolescente de tan pequeño, él se sentía que no podía hacer nada, tan pequeño. ¡Guau! Huch'uy karqa niyman kay takiy imayna kay takiypi nimun huch'uy nispa chay runa chay ñankunas puriq kanku qhawaspa ay llaki kunan uyarina. Y yo que esperé por años para usar mis banderas pintadas entre gritos antes del despertar. Dice Dios que esperé tantos años, puede ser que hubiera sido un niño como un adolescente, esperar muchos años para levantar su bandera, es como decir, para levantar la bandera de la libertad y sentirse en paz y sentirse grande en un país que ha luchado mucho por eso, ¿no? Por la libertad, por la igualdad, que hoy en día aún no nos sentimos iguales, todos tenemos pensamientos e ideas, otros que se creen superiores y otros que quieren pisotear a los demás. Pues a mí me da una tristeza grande que aún seamos así, pero espero que con estas canciones tratemos de entendernos de que de qué sirve tanto que hayan muerto tanta gente para seguir viviendo así. Me parece que no tiene sentido. Yo creo que tendríamos que buscar una forma mejor para seguir adelante y vivir en armonía. Como les había dicho antes, no necesitamos de mucho porque no vamos a ser eternos. Tenemos un tiempo limitado y ese tiempo debemos vivir en pleno paz y amor, comprensión entre todos nosotros y compartir más que todo la vitalidad que nos ha dado nuestro Creador, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay runa nin huch'uy kasaqtiy suyarini chay chhikata kay wiphalata aysanapaq kunan aysaniña p'isqu hina phawanchis p'isqu hina libres kanchis nisunman pero ma hinachu ma tukuy runachu hina wakinkuna atiyniyuq kaqtinku wak runas saruy munanku patankupi pasay munanku ma hinachu kana tiyan imapaq chay chhika runa wañun imapaq chay chhika runa maqanakun hina kawsananchispis kay kawsaypaq mana nuqanchis kawsanaychis tiyan khuyakuypi munakuypi tukuy wawqikunas hina ñawpaqman rinapaq kay pachapi nuqanchispata watasninchis uchkalla ma hanaq pachakamachu uchkalla chayman hina tantarikuytawan sumaq t'ukuriytawan tukuy imatachus mask'anchisman uj sumaq ñanta tukuy thaskirinapaq ñawpaqman mana kay hina kawsayta kawsanapaq. Chayta niyman kunan qhawarina. De nuevo entre mi gente buscando tu mirada. La vida que me llama y besa mi piel. Luego llega tu abrazo y tus manos retosan como aves que me invitan para volver a vivir. Es como decir, luego llega a tus brazos, me atosan. Es como si sus brazos no eran brazos delicados, sino eran brazos toscos, como se puede decir, ¿no? Con fuerza, que quería abrazar para poder vivir. Es como decir, que siguen luchando por vivir una vida mejor, que se sigue hoy en día Pero yo creo que para cambiar este mundo más que todo nosotros, nadie debe querer dominar a nadie y nadie debe humillar a nadie. Simplemente debemos vernos con un ojo, como dice tu mirada, con una sola mirada, por igual, sin menospreciar a nadie. Y quizás un día, cuando nos miremos como hermanos, porque somos como hermanos, porque vivimos en un planeta que es la Madre Tierra, una, no hay dos ni tres, es una, que nos alimenta, que nos da todo. Cuando nos miremos como hermanos y aceptemos que somos humanos, no hay razas, hay culturas, cantidad de culturas. Esas culturas nacen dependiendo a la zona donde vivimos. Las costumbres se hacen, las comidas se hace también dependiendo a la zona donde vivimos, porque en cada zona no produce lo mismo. Por eso hay variedad de gastronomía, variedad de muchas cosas. Pero los humanos somos uno. Nuestros rasgos es diferente, sí. Nuestro color es diferente, pero por dentro seguimos siendo lo mismo. Entonces somos una sola raza. Ya anteriormente les había explicado, somos como las flores de los campos de este mundo, todos diferentes, con diferentes olores, fragancias o como ustedes le llamen, diferentes formas, unas más bonitas, otras más feas. Somos así, la variedad hace que este mundo sea bello, porque si fuéramos todos guapos, imagínense, no hubiese dónde escoger. No diríamos, ah, este es guapo, este es guapo, este es guapo, ¿con cuál de los guapos? No. Hay variedad para cada gusto, entonces eso es lo que quizás tendríamos que profundizar para poder entender eso, ¿no? Eso es lo que puedo decir. Noqa nini llaqtamasis ichapis kay kawsaypi huk p'unchay qhawakusunman huk ñawillawan tukuy wawqiqkuna hina ñawpaqman rinapaq. Ñawpaqtaña nini kay pachapi t'ikas hina tukuy laya llaqtaspi tiyan t'ikas, tukuy layataq t'ikas tiyan waq hina, waq llimp'ikunawan, waq q'apaykunaswan, hina kanchis noqanchis, wakinkuna astawan k'achitu, wakinkuna mana. Kikillantaq runa kanchis. Ichapis qhawakusunman kikinta ñawpaqman risunman. Mana qhawakusun chay manallapuni sumaq kawsayta tarisunchu, imarayku. Wakinkuna qhawakunku millayta, wakinkuna atipay saruy munanku. Mana kusachu. Kay kawsaypi uqlla kanchis, uq rasalla kanchis, waq hinapis kay hawa kay ukhuykipi kikillan kanki. Kikin sunquyki, kikin pulmones ch'unchulasniyki, tukuy ima kikin. Ma waq hinachu. Chayta t'ukurinanchis tiyan, kunan uyarina imapis tukukunqa. De nuevo vivir, contigo vivir, vivir. Bueno, yo la verdad lo he disfrutado porque aparte de lo que Illapu, no voy a decir 10, ni 100, ni 1000, no, nunca voy a calificar a ningún artista porque eso no me nace, porque lo único que me nace es sentir lo que ellos me traen. Es obvio que tocan de maravilla, es obvio que son multiinstrumentistas, sus voces, por eso son y se escuchan hasta hoy en día sus canciones, son grandes. Eso es lo único que puedo decir. Jamás voy a comparar con ningún artista, a ningún artista ni de un país. Quizás puedo decir, me hace recordar que es muy diferente que a comparar. Como siempre, yo voy a dejar el canal de Illapu para que ustedes vayan a por lo menos dar like, porque en este canal no se puede comentar, solamente se puede dar like y compartir. Espero que lo hagan y también se vayan a suscribir. Y también no se olviden de traer sus artistas preferidos. Para seguir apoyando a los artistas. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy runas qankuna yachankichis sumaq takin, sumaqta instrumentostapis waqarichinku. Mana noqa nisaqchu kay sumaq kay takiy runa, kay mana nispa mani hayk'aq chayta niymanchu. Manata niymanchu pay chunka, 20, 30, uj waranqa mana. Tukuy takiy runas llank'amunku imaynatachus paykuna takiyninkuwan chayachimuy munan takiy kay sonqochisman. Noqa yachani imaynachus takiy runa kasqanta kay illapu, chayraykus kunankama kawsanku. Ma hatun kanman chayri mana, chayta qankuna t'ukurinaykichis tiyan. Ichapis noqa niyman yuyarichiwan kay takiy runa kay takiy runaman chay wajina, mana niymanchu kikin nispa. Chayta niriman. Hinallatataq saqisaq kay illapuq kanalninta qankuna rinaykichispaq suscribikamunaykichispaq. Mana qharqakuy atinchu. Dar like ari chaskita hina apachinaykichik tukuy redes sociales niykichik chayman hina yanapayasupuni. Chantapis qankuna ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq ama qhipakuychischu. Kunan kay kamalla wak video kama llaqtamasis allin pachi.